camping keluargaku. Wah, airnya jernih sekali. Ada bidadari yang sedang mandi. Kita udah sampai. Bedanya ketutupan. Apanya? Satu lagi belum dibikin, nanti ini di sini. Dedek. Udah di bawah Biar nggak hujan. Mana sih senyumnya sebentar? Kakak lagi fokus. Lagi main tanah. Hai, aku lagi main patin-patinan. Nanti ini dedek. Dedek. Aku lagi ngapain? Udah ada kupu-kupu yang besar. Itu ada lebah loh. Ini. Aku duduk dulu ya tendanya. Oke. Oke, sudah. Di luar, sebenarnya untung di luar. Kalau di luar aku nggak takut. Mama bisa lewat dari situ tahu. Mama, emang ditutup pintunya terus nggak ada nyamuk. Oh. Ya Allah, Dek. Apa sih? Apa yang apa? Itu bisa apa nih? Keren banget. Salah. Kakak, ini ada pohon putri malu. Kalau disentuh nanti dia kuncup tuh kan? Wah. Coba touch. Nih, aku cari. Wah. Lagi
lucu banget. Ini beneran. Bisa terbang gak sih? Enggak. Aku lagi hujan di tenda. Aku pengen tutup dulu ya pintunya. Iya. Masuk yuk ke kamar mama sini. Masuk ke kamar mama. Langitnya berwarna pink ya, Kak. Hai. Hai. Bakar jagung di atas gunung. Aci. Aci sudah bangun. Oh, enak banget ini pijekin. Yang penting udut. Wis mangan ora udut enak ya. Di depan kita ada matahari, Ini masuk yang depan. tapi bulannya masih ada. Kayak Panggil nenek. Iya tante. Kan lagi Nen. direkam. Ya. apa tuh Kak Raya? Waduh, tuan tanah. Lagi tolak pinggang, udah tolak pinggang. Wow, enak nggak Kak kokanya? Wow, mana habis? Ya, oh iya benar. Kalau kamu? Aci belum habis. Aci belum. Kakak Raya gendong siapa? Lagi gendong Joji. Gendong Joji. Udah gede, udah bisa gendong Joji. Raya, sekarang gendong siapa? Gantian ya? Mama ya. Udah gede masih digede. Makanya kita Raya pengen aja ya. Sekarang ya. Iya. Mama. Dede aksi. Dede aksi. Aksi. Dede aksi. Kakak Raya. Tik tak tik tik tak tik tik tak tik. Ini namanya apa? Padi.
Sebelum jadi? Beras. Iya. Kakak digendong. Udah gede digendong mamanya nggak kuat tuh kak. Mau kemana kak? Mau kakak digendong. Mau ke sungai ya kak? Waduh, ini jalanannya terjal banget. Aduh. Dek kak, kuat nggak kak? Kuat. Ayo kak. Jalanannya turun. Itu dia sungainya, sudah kelihatan. Seru banget. Mana sungainya? Ayo kita. Dedek, dedek, dedek. Wah. Wah. Suka banget di sungai. Gak tahu sungai. Seru banget. Kakak, seru ya kak? Ngabul, ngabul. Gua pikir tadi lu lagi makan apa? Mau dicium. Tapi ada imutnya. Lihat. Sayang kakak Raya. Sayang. Maaf. Ecil. Ecil. Jealous dia, jealous. Ini Raya. Ini Raya, bukan Aci. Kita kalayap. Oh, dijagain Rayanya, dijagain. Biar nggak dicium, oh. Lupa apa? Dicium sama Dogi. Oh, dia mau Minta maaf, minta maaf. Beli. ada apa aja? Ada ini. Oh, aku mau dong ayamnya. Ada yang mau ayamnya. Aku mau dong. Ada mau dong. Baksonya deh di sini. Ya. Ada batunya di tengah deh. Ya. Sudah. Cukup. Ya. Kenapa? Uangnya mana? Biar biar sih. Bayar dong. Kembalinya mana? Tuh, ambil tuh Kak. Terima kasih. Halo teman-teman, aku pakai Bunga. Iya. bagus kan? Bagus kan? Mana lihat bunganya? Ini warna kuning. Satu lagi seperti aku ada. Teman-teman, ini juga